Pamirsa, pemerintah Kota Denpasar merencana pemasangan patung komedian legendaris Charlie Chaplin ring ajeng Ina Bali Heritage Hotel, Jalan Veteran, Denpasar. Pangurati Tata Ruang miwah Budaya Bali Putu Rumawan Salain nureksain, pikayunan inucap sida kamargiang, mawinan madue kapurwan, sapisanan sida ngukuhang heritage Kota Denpasar. Charlie Chaplin diketahui pernah berkunjung ke Bali dan menginap di Ina Bali Heritage Hotel. Jejak sejarah itu dinilai menjadi alasan kuat. Charlie Chaplin kauningin naenin rauh ka Bali, saha nginep ring Ina Bali Heritage Hotel, kapurwan inucap katureksain dados dasar antuk ngwentenin figur sang legenda film bisu sajeroning ngukuhang identitas kawasan heritage. Pangurati Tata Ruang miwah Budaya Bali, Profesor Putu Rumawan Salain maosang, genah patung Charlie Chaplin kakantenang pas yening magenah ring Ina Bali Heritage Hotel, mawinan mapaiketan langsung sareng pangaruh tokoh dunia inucap ka Bali. Patung punika dados jalaran antuk ngajiang pangrauh tokoh dunia saha madue paiketan sareng Bali, sapisanan ngukuhang kawentenan identitas kawasan heritage. Napi malih Ina Bali Heritage Hotel pinaka hotel pinih tua ring Bali, sane kaptiang sida katetapang dados cagar budaya tur kalimbakang dados living museum sane nyuguhang pamargin tokoh-tokoh dunia miwah parikrama sejarah sane naenin mamargi ring genah punika, sapisanan dados panaut anyar majeng wisatawan. Di Bali diharapkan ditetapkan sebagai cagar budaya. Dan penokohan itu kaitannya dengan sejarah yang pernah dimiliki oleh Bali Ina Heritage ini. Bahkan saya sangat berharap kalau Ina Heritage seperti tadi segera bisa merelakan hotelnya itu, heritage-nya itu tercatat sebagai cagar budaya dan di situlah disimpan gambar-gambaran tokoh. Jadi selain Charlie Chaplin, tokoh yang ada dan pernah tidur di Bali Hotel adalah ada Nehru, ada Gandhi, ada Bung Karno. Nah, oleh karena itu, yang sekarang perlu dipikirkan yang pertama adalah penempatan lokasi daripada patung itu. Penempatan atau lokasi patung itu dinilai dari Zetsun Heritage itu tepat kalau ditaruh di Bali Hotel. Winata, Bali TV.